Anya laki din! Anya ti ko na ninanang lakay. Matuloy ka di da manong Sander? Wen bakit? Dito'y da kanong agnaan, tas asidag iti pagtrabahoan ni Manong. Kan tapno sana na masapol ang agabang da. Mayat kit di ano kasta, tapno adda kadwa tayo diti balay. Sa pala ko tawan nagbali na parikot. No agkikin na awatan tayo kiti, mayat lakay. Wen Ne, alas 6 mat gaya man, agluto ak pa iti pangrabyan tayo. Adda ni nanang iti kusina. Madamang aglut-luto. Tulong akon, tapno awan ti maibaga na kanyak amanugang na. Anya lakit din bakit? Saanan? Kabaalan ni nanang radyayon. Maawatan na ka, tas ikamot tinaglaba kan nagdalos itay agsapa. Anya aramidam teri anak ko. Sandwich kan juice nanang. Asino nga itimangan ka dagita. Para kada manong Sander kan manang mara nanang. Sumangpot tayo tin madamdama saan ka di? Wan, ngam saan mo aramidam da ita. Isuda mo tin ati agaramid iti sandwich kan agtimpla iti Diyos no sumangput da. Saan mo't anarikat da ita. Okay lang nanang, kabailak mat. Wan ngam kasano no mairwam da. Mairwam apag sirsirbiam ida. Nya kay lakit din nanang, saan mat siguro? Amumot siguro ni manang mara ti aramiden ano kwa? Sapay la ko mga roda anak ko. Diyak kayat di ma-stress ko nakmanan. Agmerienda kayo pa'y manong Sander, manang mara. Agyaman kami, Terry. Da kayong matunti makamong agmerienda. Agsubliak pa ije kusina, tamadama ti luto may kininanang. Sige lang, Terry. Iso ka di day ti asawa ti kabsat mo, Sander? Wen bakit? Ni ipag Terry. Nagagod dahi ta bakit? Kastamot gayam ti langanay ti personal. Anyat kaya't mo asawa, bakit? Ay, kwa? Awan? Sige, agmerienda takit din. Ani, mabisina ko. Agsapan bakit? Agriing ka dita, tagkapi tayo. Umunakan lakay. Tapno gigiddan tayong agkapi Kurang nga rod ti turog ko. Anya kalakit din. Kaya't naka makasarita ni nanang. Ras day tayo. Saan mo't kidi Matlagayam. Intun madamdaman to. Nasapa pa yun. Ada ni ipag Terry jay. Tapno makapagbanding kayo mo't lang, itabirat mo Saan pa man nga ita? Aginanaak pa yun Sige nga raw. Ibaga ngayon itong madamdamalangan. Bakit? Rumor kan. Di mo disturbon ti pan naturog ko. Naimbaga bigat yun, nanang. Kastamot kan ka, Sander anak ko. Timanugang ko nga'y. Nakaturog pa lang. Anya, awan trabaho na aya. Awan nanang, nag-resign, ta makabannog kanumot yag trabaho. Ay ka talaga akasta awan mo't tinalaka trabaho ko. Ag-apply to manin iti sa balay, nanang. Ay way, ni ading ildon nga, nanang. Nagrubwatan itay pay. Masapsapa ti trabaho na day jay. Nagsagana mga roday, nanang. Ay katmangan ka pa ya anak ko. At dain luto mikin ni tire nga adubaw. Nasaya at magtanakariing kan, mara anak ko. Mabisina ko nanang. At damakan ije kusina. Mangan ka. Nalpas kamin kinitiri itay. Nakaturog ka pa'y ngamin. Okay. No kayat mo ti prutas. At da prutas ijay ref. Mga lakalaang ijay. Di kagbabain. Okay. Ay, itapay laang kat madlaw kong. Dakkel tinagdumaan da kinitiri.
Lakit din no asino tagin inaw. Si kamagayam, tere. Inawak lang dahi ti plato kung tasa, nanang. Aguray ka. Tay tansamot dyan nanganan ni Mara. Wan, nanang. Sa dino tinapanan na aya. Nagsubli ti Seledda, idinalpas daan nangan, nanang. Anya, Amang ano na bannog na, ah? una ngam agasam man day ta. Si kapay lang ti aginaw itinanganan na. Ay saan ka mo't akatulong dito? Okay lang, kanyak, nanang. Maawatak ti abirat ko. Kita anak ka, tamangan no mairwam katag feeling dun yan tumo dahi babae. Kumusta ka bakit? Okay lang, lakay. Sige ngay, kumusta mo ti trabaho? Okay lang. Anya nga itinaramid mo itangal daw. Ay kat, nagluto ak manan, ah. Adda tinag-order iti spaghetti kan palabok. Kan cake. Isong mo tinararamid ko itay, ah. Mayat nga ron ano kasta. At the source of income mo. Wan, kaya't ko kumamot ti agtrabaho. Ngam amangan ko nak ma-stressak to manin. Dito'y kalangan balay. Ipamaysam ti atensyon mo kan JR. Di bala, tadamat source of income mo. Kan makatulong ka pa'y kaninanang dito balay. No kasta ti kunam, iso ti aramida klakay. Mayat mo't lang tag negosyo, bakit? Linyam mo tag negosyo? Ituloy mo kat niya. At least, makaduwang pa ti anak ta. Ay, kaya. Kumusta mo't ni Manang Mara? Saan kami pa nagsarita lakay? Numalpas amangan, kat agdiretso mo't ngamin ijiseledda. Amangan no saan pa nakapag-adjust, bakit? Agaros tayo pa lang. Na, apay asika ti mangilablaba iti bado damara, tere anak kaw. Naglabak ngamin itibado mi, nanang. Ay sos, bayam, tailaba na mo dagiti mureng da. Okay laang, nanang. Ay, no siya klaang. Saan nga okay ti kasta? Sigurado nga addamanan ilutom nga order inton madamdama. Bayam dagiti mureng da, tailaba na mo. Awan mo ti trabaho na. Dumngag kakadi kanya kanak ko. Wan, nanang. Narigat mo't laang no si kati mga ramid iti amin. Ag feeling dunyan to, ti daddo madita. Nasayat mo, tarimwar ka si Kamara. Apay ka din, nanang. Kita mo't atar aramidam. Ha? No awan trabaho, tumulong ka kumamot iti maaramid dito balay. Kita naurnong timurang yu iti asawam. Ngam di ka mo't aglaba. Ilabak tumo lang, nanang. Anya lakit din. Ano? Into nagbuutan? Apay nga agungot kayo ngay. Katsyak mo ti mga ramig kadagita. Kasano asa anak nga gungad? Kat kasla di mo matamotar aramidam dito'y balay. Alawanan, aglabak inton madamdama. Siyak man nga minang katidakas iti matang yo. Anya lakit din ayan. Apay adi ka rumor ba kay? Ay tagpupupok iti silid tamot yung tararamidam. Masurunak kininanang mo. Apay ni nanang? Anya tinaramid naging ka? Pinagsasawan nakit din itay agsapa. Apay ka naw? Ay, jak mo akin ninanang mo. Nagadulakit din nga muna. Amangan mo't no dadadaulan nak ngamin dadya ateri. Na, iraman mo pa yun ti abirat mo. Una, taiso mo't ti feeling close na close kininanang. Sigurado nga adda pa ng dadaal arumrumwar itingiwat dadya a babae. Adda ka din ang ngag mo, apan ang dadaal na king ka? Awan pa'y mo't. Mutlagayam. Kit agsususpit sa ka adagos ay. Inya laki di. Mabalin ka din agsarita ta, Terry. Ha? Maipapanigyan niya, Manang Mara.
Anya timbagbagam kininanang, ah? Anya? Ang mga nukumkumpurmi mga ngamin timpulpulong mo kan kwa na, iso akas jay. Saan ka ang maawatan, manang? Madlaw ko nga adayo tirik na ni nanang kanya. No maipapan iti day taabanag, awanan ti amok dita. Aramidak lang ti responsibilidad ko dito'y balay, kan saan ka nadadaulan kininanang. Saanin ang masapul nga aramidak ti kasta, tanapigsapay mo't ti mata ni nanang, makitkita na ti mapaspasamak. Pabida ka ngamin nga abirat, pwe. Siyak pa ti pabida ita, kat si ka lang arudan ti sadot. O, diri mo ti pudno. Dayta ti jack kayat kat, ti pabasulan nak urawan mo ti dakas nga aramidak. Numaminsan nga men, tumulong ka iti maaramid dito'y balay. Tapno saan ang makaungot ni nanang kan ka, maawatam? Agpada tala amang, iso adi ka man agkasta-kasta. Isong nga rod, agpada talaang anay kamang. Inta kumaadwa, ti responsibilidad tari ti balay. Tapno awan maibaga ni nanang. Kumusta kayon, tatang? Nay, anda kayo matgayam, Terry, anak ka. Di mo mo't imbagbag nga umay kayo gayam iti apo ka. Ni Eldon ngay. Adda ti trabaho na ita, tatang. Imay kami laang, takat ko ti agpaangin. Agpaangin ton malam. Agpaangin. Anda ka di parikot mau? Saan kami nga ron nga agkalaan iti abirat ko, tatang? Apay mait. Basol ko kano, no apay nga daw tirik na ni nanang kankwana. Kat maasar lang mat ani nanang, tadi na mat amo ti tumulong iji balay. Anya nga iti imbaga ti katugangam. Inapay amo anagapa kami, tatang. No kasta nga raw, ang mga numasapol nga da pumanaw. Anya nga tanong dito balay laangan ti pagnaidan yaw. Kasaritak pa'y ti katugangak, maipapanitiray taabanag, tatang. Kami lang ti agadjas nanang. Anyat kayat mo asawan, Tere. Agnaad kami lang ni dyan ni tatang ko. Iti kasta, kat maliklikan ti gulo. Saan kami ngamin nga agkalaan ti abirat ko nanang. Jakmat kahit ma-stress kayo, no kasta nga agap-apa kami. Dahita ti saan ang mabalin anak ko. No adaman ti rumbang apumanaw, dagiti sadaw. Iso lang arudan ti pagsirsirbian. Iso pa'y ti made ti panagsasauna. Anya lakit din. Jak kayat ti manugang akasta ti galad na. Nasaritam man ti asawa, Meldo na nakaw. Apay ni Terry, nanang. Anda ka ni dakas nga naramid na. Awan mo't kiti, ngumkas lakayat na ti pumanaw. Apay ka raw, nanang. Wala, tasaan da nga agkaalaan iti abirat na. Dayjay mga min amara, kasla di na ammo aramiden na. Di na lang aruden ammo ti tumulong, isupay ti ado ti sauna. Kinasari tayo kumanimanang mara ah. Kano ko silap ako silap. Kasari tayo lang ni Manong Sander, nanang. Wan, kasaritak taw. Ngam ibagam kin ni Tere, tasaan kayo apumampanaw. Saan mo't amabalin nga ibatinak dito Amangan numatayak adagos, gapo iti stress ko no ibatinak dito Pasensyakan, sandaranak ko. Gampanag ko nakat may mayat no agpatakder kayo laangan iti simple akalapaw yaw. Maawatan kayo, nanang. Diyak kumakayat nga aramidan da ito'y. Ngam no agul uli maka. Amangan no agkinabildan nga agabirat. Oray siya kat kuskusilapan nakpayan ti asawa manak ko. Okay lang, nanang. May mayat mo't lang no pumanaw kami. Tapno maliklikan ti Riri. Kan parang makamiris ni bakit ko. Agyaman nakunay tamaawatan na kanakaw. Do saan kayo abise? Pumasyar kayo latta dito'y balay Kung nanang, hindi kayo madanagan.
Ang ngagsakit tinakam ko kada kayo. Amok nga damot laang tinagkamalyan ni bakit ko. Naragsak kan iti naramid mo, sika, Terry? Ay, sana siyak ti apa, manang Mara. Gapukan ka, papanawon na kami ni Nanang dito'y balay. Saan asyak ti nagdesisyon dita? Amo ka, sinugsugam ni Nanang. Saan kung aramid ti kastaan niya? Uray saludsodom pa'y kininanang. Anya manay, ti pag-apaan nyo adwa. Desisyon ko, timang papanaw kada kayo, Mara. Ang ngaasim, ta di mo apaan ti abirat mo. Nukas ta nga rod, paboritism kayo matgayam akatugangan. Nasaya atak atao, amuniteri dayta. Jakla kayat ti gulo, kanjak kayat ti maestres, nang rona pa'y kat feeling dunya ka mo, no adda ka dito'y balay. Awan pa'y ti kunam at tulungam ti abirat mo. Diretsuan kan, tapno amam. Paboritism mat ni Nanang mo, Sander. Rugyam ki di tagimpaki tumakartan. Anusan ta pa'y laang ti agabang. Kasla di mo mat mangmangag ti bagbagak. Adda paboran ni Nanang mo. Tilaang mat asawa ti kabsat mo ti paborito na. Saan nakasta ni nanang ko bakit? No amom tararamidam. Awan ti makagapo. Tapno makaungit king ka. Oo, di mon kanunungan ti aramid ti inam. Nyalaki din bakit? Sika ti adda nagkurangan na. Sa ita, sa bali at tao ti papasulan. Nariga mo ngamin, no di ka aggunay. Itaam ni Tere. Kayat ni nanang, taam muna ti tumulong. Am muna ti aggunay dito balay. Kitsi ka, piling dunya ka. Agraman na nga nam, ipainaw mo pa iti abirat mo. Dahita ti sana kayat ni nanang king ka. Oho, anya laki din. No anya ti desisyon ni nanang, irespeto talatan. Itsapal ako ma, tamalawlawagan mo ti panunot mo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Nagsweldo ka kaday ni Jaydan March anak ka. Ha? Aywan tatang, naala ko na ti swildok, di pa lang rabi eh. Ay kwa, adda ko makayat ko agatangain. Pakasidsidak unay anak ka. Anya day tatatang? Idi pa'y ngamin na minsan na makasidsidak iti karne ti baboy. Anya? Wan, iso pa nga asim man day kanak iti igatang ko iti karne ti baboy anak ka. Iso ko mati pangaldawan ta. Day talagayam tatang, kunaklakit dinoan yan. Ala, mabiit laang tatang, alaak ti wallet ko, iti salad ko. Ay, agyaman ak Maria anak ko Ikanak man iti kagudwa kilo a karne ti baboy, Maray. Ay katwan apay ngay akagudwat kilo laang. Dua kami laang kini Maria nga agsida. No may sa kilo nga main, amangan no saan may maibaws, kat sayang tulaang. Sa bagay mo't kit di Mantoy ti bayad ka, Maray. Nay, nagdakkel mo't tanday ta kwartam paray. Bigbigat ngam sa nga ribo ti kwartam. Kwarta ti anak ko day ta, Maray. Makasidsida ngamin iti karnay. Iso adim mawat akong kingkwana iti gatang kaw. Amok nga may nakasuswildo na ijay anya laki din. Kasta ka day. Ay na, nagswerte ka talaga. Taadda anak mo a dramatista. Iso abilibak iti kinatalintado ti anak mo paray. Malaksid a writer, dramatista pay.
Man-manaw tinapagasatan an naikan iti kasta atalen. Ay, apo, anya laki din. Kaslasan ang mabambandog nga agsasaw. Sao dalasaw. Ne, sino man ang di bagbagam ayapan niyang? Asino pa'y kuma? No saan na jay dramatista kuno iti Danmarts? Ha? Ni Maria ti kayat mo sawan? Kat isulaang matyagin lalaing a dramatista ken writer kuno iti Danmarts a drama. Agin lalaing ti awanan bain. Ha? Dayjay, anya laki deng? Ay, anya? Makitkitak nga mindag iti ipopost na a videos iti drama da iti Facebook. Agsasaw da nga agmalmalam. No maminsan sapay katrabi iti panag-record da. Isu nagpatpatnag da. Anya ko matiparikot mo ngay iti dayta? Na, nagalas nga ro dakit kitaan. Ken maysa, kas iti nakunak. Kas lasaan da mga agsasao. Sao da asao. Ay, una yan. Ne, Kaslawan sa bali ang mabalinda at trabahuan. anya? Nagpig sa titudo, paawid ka pailaan, panyang. Ah? Ayun na. Naggapuak ejayan damari Wilma. Nagmalmalum kayo manen ang nag-iistoryaan niya. Ay katwan anya pa'y ngay nana. Awam mati maarami di jabalay me. Iso na pa anak manan nakikaruba Ay, una yan. Naimbag kayo pa, itasaan kayo ang mabambanog ng agsasaw. Anya? Katuan mo, agasuman, mapan ka itibig-bigat. Rabi no agawid ka. Anya laki din. Ay kasta talaga. Anana? Mala. Agawid ako. Tama nga no agurura yan ti asawa. Puuna yan. Nagawid ka pala ang panyang. Di ka pala inala amin akawus mo, ta ijay kan anagyan. Anya? Una yan. Nabambanuga ka naggapu ijay talon. Ngam sumang patak. Siya pala ang tagluto iti makan. Ay, kwa. Ngam sika. Hadda ka lang ijay balay da Wilma makichisismis agmalmalam. Ay nangala ka kuman iti pagsukatam. Tapno agmalmalam. Agpatpat nagkayo nga agchischismis. Anya kalaki din lando. Kasangsangpet ko pala ang kastakit din ti paspasungad mo. Na, kahit, anya nga ro ti kayat mo? Agpalakpakak nga awan pa'y naluto amakan, mabisinda taon. Ala, Huston! Nagkadua sa agluto ako. Ay, saanan? Saan ka nga agluto? Sana bali tanabsog kan samutan iti ado nga istoryayo. Salpagkit di. Uray saan kan nga agluto? Uray awanan ti mangbangan. Pag iso nga ro dalim mama sa kajayan da Auntie Wilma di kalman, sika ti pagchichismisan da. Anya? Saan ka kano ang mabambandong agsasao, nagdram-drama kayo? Ha? Apay ko mga ibagada ti kasta. Dahil man na panyang, tinakaibagay ti dayta. Oo na yan. Anya nga taaya ti issue iti panagdram-dramak. Saan kumat nga anuan dahi apanyang? Kan maysa, natural asuman na o kami no agdrama kami. Alangan nga rod, asin nenyas ti panagdrama mi akasla umal. Anya lakit din. Amumatan Maria, kaslasan ka anaruwa, may ugali da dya babae. Sa bagay mo't kit di ah. Tila is-isyoin na da dya babae. Ang pangasim ha, tasan ka kung mga agpapa-apekto, itanya man ang ibagbagana. Amum da dya kat naglulaing amang dadaal. Yo, my friend. Iti kastoy a kinabatit ko saan nakabasta-basta ngagpapa-apekto iti chismisan niya. Maumadan tulad ta ka di. Noan niya launa iti issue na iti panagdram-drama kaya. Salbag.
Anya nga tayo hati parikot na day apanyang kanyak tatang. Apay ni Panya nga nakaw? Siyak madgayam ti kanayon na amapan ichis-chismis di anda ti Wilma. Anya? Wan tatang, apag iso alimabas ni bakla di ayan daan ti Wilma, nagan ko kano tinangag na apag chichismisan da. Ni panyang kano ti adu ti sa una kat. Ay, una yun na Panya. Taol ti mo pa nagdrama mo iswan na. Wan nga ron, sa anak kano ang mabampan nung agsasaon nagdram-drama kami. Ay, una yan. Anya? Ano sak ati sumanaon nagdram-drama kami, tamabaybayadan mo ti panagsasaomi. Isu ti paggapgapon ti sweldok, isu ti pagtataudan ti maisasaang. Malabay am kalilatan na nakaw. Saan mo nga ikaskasaw na di Apanyang? No ti kunana, kat sa anak ang mabamban nung agsasaw iti drama. Ayos laang tamabaybayadan. Ngam ni panyang ngay kuma, saan ang mabamban nung ang mapanagchischismis di takaroba. Awan pa isweldo na. Ay, wine. Husto ka iti dahi nga imbaga manakaw. Ti panagsasaw iti drama kat addabayad na. Ngam ni Panyang kat awan. Mabalin pa'y apakaikulungan na. Nasaya at ay may kadito'y isturko si Kapanyang. Taapay nana. Ay apo ka nga main, dahi ta kinalaing mong agchismays. Anyat kaya tiyo asawan? Apay, anya nga min ayati na pamuimbagbaga ijay ayan ni Wilma, may papankin ni Badet. Imbagam kanaw asaan ati asawa na ti ama ti sikugna. Katpudnomit nana. Apay, adda ebidensya am takas na ti bagbagam. Ay na, di manon kin ni Badet day ta nga imbagam. Nakuna na kanyak itay nga idarum nakakanaw. Anya? Napanan ay ijay barangay hall. Mapan ka no agpatulong no anya ti umno nga aramiden na ka. Tapno agsango kayo ijay barangay. Panaknakam day ta anapan mo in chis-chismays. Ibagabagam iti tattao asaan amabambanog ni Mariang agsasao ijay drama. Ngam at least tamabaybayadan ti panagsasaw na. Ngam si kangay kuma. Saan ka mabambanog ng agchis-chismays? Makaswan ka pa'y. Anya laki din. Anya? Adday ta. Nakaswan ka lagad nga rod Panyang. Lakay. Sangwam tiin kaso dagan ka asik ka awan bibiyang ko. Sigang matinagar-arami di tiday ta. Ay, lakay. Pangasim kumamot Tulungan na. Aha! Si kalaang ti agar-aramid iti dayta. Anya ka po kumaatulungan ka ngay. Sangwam Irwar mo ti ebidensyam asaan ati asawa ni Badet ti ama ti sikugna. Napan mo pa inchis-chismis ni Maria ijay ayanda Wilma. Napan mo ka no imbagbaga asaan ama uma asumanao ijay drama. At least ijay drama at dabayad na. Iso ti paggapgapuan ti pagbiagda nga agama. Siga ngay kuma. Lakay. Ay, saan ka amabambanog amapan magkichismismis? Nakaswan ka pa'y gunggunam kidi salbag ka! Oy, nasayat mo na nagranata si kachismosa. Ne, apay akas ta ti panagsasaom kanyak si kaabakla. Hoy, sana kabaklaan niya, babaeng babae ako. Kita man, mas napimpintasak pa yung adayong amsika niya. Anya? Kaya't ko laeng, ngay pagkaamukin kaanapan mo't ni Lucia, di barangay Holitay. Napan mo't nagdarom, kontrakin ka. Agasamanday ta. Agrorotap ti kaso, gapulangin ti kinachismosam. Pudno ka day ta nga ibagbagam? Ne, apay ibagak ayan, sana pudno. Nung ibadet ka na panmunwarwaras, asaan at asawa na ti amate si Kugna, ni Lucia mat, na panmumat inwarwaras, anilakay na tinagtakaw, iti mapukpuko atraktor, iti talon na iseng, anya lakit din. Anya? Atay ta,
Ibagbagam iti tao asaan ang mabambanog ni Maria ng agdam-drama. Agmalmalam asumanao. Ang better da jay, tadabayan ti panagsasauna, gaputa dramatista. Ang sika, ti kinachismosam, makaswan ka, agmulta ka pa'y, kan mabalin ka pa'y amakulong, salbag ka. Gunggunam! Gunggunam talaga! Gunggunam tumanan inton madamdama! Lakay. Aday ta agrurutap ti kasum ita. Makaammo kamutan iti biyag mo. Landaw, saan kumamatakas ta ti panagsasaum Asawa na, ngamkastakit din ti ibagbagam. Unay kan. Abay, no saan kamot nga imbaon tapno aramidem day ta? Lakay. Katakatawaam ken uyawam ni Maria akaslasaan ang mabambannog asumanao ije drama. Ngem ni Maria ket agsusweldo. Sika ngay kuma. Agbain ka kumamot iti kasta nga aramid mo Ay naapo, bakas kasuan kagapulang iti kinachismosam. Lakay. Denggam na ito maikadwa day ta akasom. Diyak amo no adapay maikatlo. Uno maikapat salbag ka. Dahito ti panunutam Imbaglaki din ta unjust vexation laang ti inkaso dakang ka. Dahita akaso, sakop laang ti barangay. Kasano ngay no cyber libel ti inkaso dakang ka. Piskalya ti bagsak mo, salbag ka! Apay, puno ka di tinadamag ka, Maray. Anya tinadamag mo Damag ko kinaswan ka nun ni Badet ni Panyang. Ken oray ka nun ni Lucia. Ket indarom na kanumay. Ay, pudno day ta paray. Kinaswanda ni Panyang gapu iti kinachismusa na. Oo, na yan. Anya laki, dime. Husto laeng, tapno pagnakman naman. Ay, kasta na ya pananguy-uyaw na iti anak ka. San ka no mabamban no gaso manao ijay drama? Nga uray na lamapan ipagbagay ti kaaruba. Anya nga ita. Day nga road, mapan na ibagbaga akastoy kasjay ni Maria. Ngam na imbag pa'y ati anak mo, tagsusweldo iti panagsasauna. Ni Panyang ngay kuma. Ay, anya laki, Dane. Maikadwan ni Lucia nagdarom kontra kenkwana. Diyak mo agdarom mo ni Betty nga asawa ni Cardaw. Ha? Taapay? Anya man ang tibasol na kadakwada. No ni Badet, kat napan na inis istorya asaan ka no aputot nila kay na tisikog na. Ha? Kano ni Lucia, kat imbaga na anilakay na kanaw tinagtakaw iti mapukpukaw at traktor da isay. Ni Betty kunana kano nga isaw tinang poison iti taraken damiling apato ije bangkagda. Ay, nayay na Panyang. No pangalalaan na iti kakasta kay bagbagana. Ay, agsaki nga minday jay no saan ang makachismes iti saan apod now. Kat anyangay ti update kadagiti nagsasanga akaso Panyang. Jack nga rod amo na niya ti aramidak nana. Anya? Maburibura na ka talaga. Day tati maganab mo iti kinachismosam. Excuse me, gumatak man iti si daan nana. Kan bayadak matlaang ti utang ni tatang ko, no adda ti utang na Ay, awan utang na, balasang kaw. Anyat gatangam asidaan. Pork nana, isuman ti pangaldawan mi kinitatang ko. Sige, mabit laang. Oh, Kat, kumusta nga iti kaso, manang Panyang? Ay, unayin ngamin, dayta nga aramid mo. Uray siyak ngamin asan amakibibi ang iti biyag mo, kat mapanak is-istoryahan iti karoba. Ultimo pa nagdram-drama kat ikam iti insyo, anya lakit din.
Maria, Ibagbagam asa anak ka mabamban nung agsasaw iti agmalmalam kan agpatpatnag. Ngam at least dayjay ta dati bayad na. Agsweldo akmot iti husto ijay Danmarts. anya, Saan akaskan ka? Agmalmalam agpatpatnag kang agsasao. Ngam awan mo't sweldom. Makaswan ka pa'y, makulong ka pa'y, salbag. Ayawan mon panyang. Agkakanatan dagiti kaso kontrakan ka. ay, Nangeg mo ka day ti imbaga ni Maria ken ka. Ay agbain ka kumamo nga minen. nana, Kitaem ni Maria amapan mo imarmarites. Asaan amabambanog tingiwat ng agdram-drama. Agsusweldo lakta ngaging gaita. Ngam si kangay, awan lang arudan sweldom iti panagchis-chismis mo, saan amabambanog day tangiwat mo, agmulta ka pa'y. day tangarod ti parikot ko ita, nana. Sapay inton bigatan ti panagsasarita mi kadabadit ija barangay hall. Kalpasan ti panagsasarita yaw, ingka manun ijay ayan da Wilma. Itapay laeng, mang panunot kan iti sumarunumanen amapan mo istoryaan. Anya? Wen, tapno agtuloy-tuloy ti kasom, ken agrurutap. Anya laki dain. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarts YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Oh, dahito iti shampoo, ingkag digusan. Daytoy laeng ti ginatang mo. May sa asasye a sampo. Na, di ka pa'y matgimatang ti sabon anabanglo. Uray di kabasitan la kuma. Saanen ama sapul ti sabon anabanglo. Jay bulanan to day ta shampoo, ison ti isabon mo di tabagame. Anya, Kawan, nala, ingkag digusan. Inutom day ta iyanay mo iti makadomingo. unay kamaten bakit. Sobramot day tan a panagtipid mo. Anya lakit din. Saan kan nga agreklamo, tanangin na amin ang agagatangan. Iso ama sapul nga agtipid ta. Uray siyak jay may sa asasye asyampo, makadomingo nga usara. Nyalaki din. Agtugaw katamangan tapno saan ka amala daw ijay trabaho. Anya nga iti sidaan ta. Daytoy, ugot ti kamute, kan saggay sa tatoyo. Anya, ay unay kamaten bakit. Adamat tinted ko apakitsindam. Saan kan nga agreklamo? No anya ti adda, isaw. Nya mo ti kastuyan. Mapanagtrabaho ti tao. Awan pa'y naima sa sidaan mo. Di ka dumayamudom dita. Mangan kakit din, tapno saan ka amala daw ijay trabaho. Anya nga nga ti balunak. Kasta mo lang ugot ti kamute, kan may sa piraso at tuyaw. Anya? Duarupit apit chay. Husto day to yan asidaan mikin ni Merto inton rabi. Jay mabate, iso ti balunin na inton biga. Nakipalingki ka matgayan. Un maray, ne, nagadumo day ta pinalingki mo. Dandani di mon mabagkat day ta basket mo. Wan mare, tapno adda balunan dagiti anak ko ama panag-eskwela. Kan balunan matanan nila kay ko ama panagtrabaho. Aya, anya ngay dagita ginatgatang mo mara. Nateng, ikan, karne, kan itlog. Ay sus, nagadumo dagitan. Wen amare, masapul ang nasustansya ti ipakan ko kadagiti anak ko. Tapno nasaririt dalata. Kastamatan kanila kay ko. Tapno adda pamigsa nang agtrabaho. Didakkel tinagastos mo, mare.
Ay, talaga akasta, amare. Iso nga rod nga trabaho nila kay ko, tapno adda igatang itimakan. Ganda daw mapaya ka sa pulan. Kat, sika nga anya kay dita pinalingkem. Duarupet apetchay. Si daan mikin nila kay ko intun rabi. Di mabati, balunan nanto intun bigat. Anya? Day talang di pinalingkem? Wen, mare, kasapulan tagtipid. Ne, apay masapul nga agtipid ka, mare. Kat dudwa kayo mat ka ni pare Merto. Awan mat anak yo. Ay na mare, no ita panawen, kasapulan ti agtipid, tanarigat ti biyag. Anya? Sige mare, umuna akong tagdardarasa. Sige, mare. Ay, apay matakas jay ti angot ni Mari Nora. Naangdod. Kasla saan na nagdigos? Among bakay, masyarak ni pare Merto. Ngamay, may isa piraso o tuyaw kang nagbasay ng ugot ti kamuti ti balon na iderda. Anya? Uy, masyarak na raw. Iso nga, impingaya ki ti balon ko. Kanya lang kumakayat nga si Gan. Ngamamangan nung ibaga na aliklikligak. Apay aya? Ay na, nagangdod siya. Kasla day tayo ulas anadulpoy. Hay nako, anya laki di mo to. Anya? Unay ka taulas sa nadulpetan. Uy, kas jay ti angot ni pare Merto. Kasla day tayo ulas asan analablabaan iti mano abulan. Ay kat ibagam alakay. Ang tay na alumamaya pa nakisarita tapno saan ang mabainan. Mabalik makiday, bakit? Uray siya. Nadlaw kumatday ta ka ni Mari Nora. Tanagra na kami ija palingke di agsapa. Sa bali ti angot na sika. Naangdod. Ne. Abay, anya ti mapaspasama ka lagi dyan nga kasawa? Amangan matdo tipidan amin ni Mari Nora. Ultimo sabo na pagdigos. Tapati si daan da kat tipidan na pay. Nya. Hay, anya laki di mo tang. Mangantan, nakaidasara kong. Anya nga iti si daan ka bakit? Pichay. To'y talaan? Wen, Unay kamutan. Pichay asin mong bulagat. Huh. Kaya't mo samot amataya kong. na sasawam mo. Apay kumaamatay ka. Kasano? No saan asin mo mulagat a pichay ti pasidam? Nagpasit nga ugot ti kamuti kan may sa piraso atoyo. Idin to ta mabambanugak nga agtrab-trabaho. Papanan lang ay no jak matay. Ay na nagadulaki din ay ang ibagbagam. Katagbay sumat. Abay, pangip-ipanamayat itid ko asweldok. Tadi ka man lang makagatang itinaimas sa sidaan. Agur-urno nga. Anya? Uy, iso adikan sumanao. Mangan kakit din. Mangan ka, siksika. Na, Di ta ka man lang surun kon. na, papanam ka rabain! Hoy, Mertaw! Mertaw! Na, di nakinkaskasun ti salbag alalaki. Day, si kamot gayam anak ko. Apay akas na ti itsuram. Kasla ada kaguram. Ay, maruruda kaya asawak nanang. Ngala, umunag ka. Nagyamanak nanang. Apay akaguram ti asawam. Kasano? Di man lang makagatang mat itinaimas asidaan. Tipidin na matla aminan. Na, apay mat akas di ti asawam. Apay, saan mo ay nga itad ti sweldaw? Apay akas na ti angot mo. Ay, di kan sa magdigdigusan. Nagangdod ka anak ko. Ay, day tapay ti may sa apakasarunak nanang. Tipidin na amin. Ultimo sabon na pagdigos. Pati siyampo. Agasam, may salang asa siya tigatangan na. Iyan ay ko kano iti makadomingo. Kasano asaan nga umangdod ti tao. It-itid kumat amin asweldok. Diyay la pagpletik amapan ka nagawid ti itid na.
Ay, saan ada saya at tikasta. Makan, kas kada sabon na pagdigos, tipidan na. Ay, diyak mo nanang. Kuna naman nga agururnong ka no. Iso ka sarita yun man. Mala, bayam tamapanak to balayo inton bigat ta kasarita. Akat, saan ka pa'y ngarod anangan? Saan pa'y ananang? Kasano ang makapangan ka? Kat simumulagat apetchay ti pasango na. Mala, mangan ka dito yan. Dandani kaluto ni tatang mo. Ay, nyalakit din aya, ti asawam. Yala ama, iti sida ang asawa. Ay, saan tatang? Bayam nga agsida iti simumulagat apetchay. Adamot igatang na iti naima sa sidaan. Ngam di mat gumatang. Yala, kitadaking ka, anak ka. Maumaak nga rod. Makasipsipatak jam. Saan? Di mo kabkabilan di asawa. Pulos, jak kinabkabil ni nanang mo. Uwan tawan mo ti madingar aramidan ni nanang. Hustaw, ni tatang mo, anak ka. Saan mo kabkabilan di asawam? Saan nabaling ta umayak to di balayo inton bigat ta kasarita? Mala, agawid ka kitin tarabiin. Alang arod, nanang. Katagyaman na kitim pasidayo Itala ang makaramanak manan iti adobo a karnit baboy. Makatawan sa na puro bulbulong ti paspasida di asawak. Ay, una yan di asawa. Yan laki dahi. Ala, inak nga rodan, tatang. Nanang, kat na agyaman manan. Binigat lakit din nga agregreg tinagango a bulong. Makapasulit ti kanayon nga agwalis. Mare, imbag ta nakita ka dito'y parangan niyo. Apay, maray? Umay kalakwan iti bangbanglo, lotion, sabon, ken shampoo. Ay na mare, awan ti igatang ko kadagita. Ngamin, agtip-tipid kami, tagur-urno nga. Ay, saan adakas ti agurnong mare? Ngamsan mo't anasayaat no sobra ti panagtipid mo. Nang runa iti makan, kan iti personal a gamit yo. Kas kuma iti sabon na pagdigos, shampoo, lotion, ken bangbanglo. Kasapulam dagito, itapno na banglo ka, mare. Anya? Nay, apay, nabangsitak maray? Ay, kwa, mare. Saan ka gumurugura, Ngam, madipay ti payod mo. Nagangdud ka, mare. Anya? Ay, grabe kamit nga agsa umare. Anya laki din. Ay, pudno ti ibagbagak, mare. Apay, di mo madlaw alikliklikan da kadagiti gagayem ta. Ngamin, di da ka numaanusan ti angot mo. Siyak lang ti makaanos ken ka. Anya? Wen, mare. Agdigos ka. Agsabon ka iti nabanglo. Agshampoo ka. Proper hygiene, tapno nabanglo ka. Anya? Sige, mare. Panawan kan. Panunutam dyan bagak, Napanan ti danga. Kuna maala no nabanglo. Anya laki din. Da kayo matgayam nanang. Sumra kayo Ay, na yan. Anya ti angot na ti balayo, nagangdod. Kun uray si ka. Nagangdod ka. Nagpadaan yun nga agasawa. Grabe kayo mo nanang. Katuan mo. Apay, di yo maangot ti bagyaw. Kandi kay mabain akas ta ti angot yo. Nang runa ti asawam. Mapan agtrabaho an agangdod. Di ka mabain alikliklikan na kayo dagiti tattao. No kasta, talagaan ang dodak, nanang. Katuan, nyalaki din. Apay, pangip-ipanam ti kwartayaw, takas tauna iti panagtipid mo. Kuha nanang, agur-urno nga, ibang bangko. Ay, no kasta, puno di ko na ni Mari Meli.
na ang duda. Mayat ti agurnong. Nga mangibati ka mat iti igatang yu iti kanan niyo. Kanda duma ka sa pulan yu diti balayaw. Anya ti Sirbina nga agururnong ka. No agsakit kayo mat, tawan sustansya ti kanan niyo. Kan masapul dalos kayo iti bagiyaw. Maawatam, niya lakit din. Ay, una nang, mabiit la ang tamang timpla ak iti kapiyo. Agkape kayo pa'y sakbay nga agawid kayo. Nay, adakan bagat. Nagbiit ka man. Wow, padyak maanusan ti angot ti balay anak mo. Ti angot na. Ay, jak ma-explain. Nagang daw. Among di ulas amano abulan asaan analablabaan. Kas jay ti angot na. Naduldulpot nga ulas. Anya laki day. Pay, saan ngagdaldalos ni Nura? Uray agdalos no nagang dodamot nga agasawa. Di maalyan di balay da. Kauray agdigos ako nada. No di damot agsabsabon. Di nagang dodalata. Ayan niya laki din. Ultimo baso da. Nakalanlanit. Takasanaw. Awan sapay di paginaw da sabon. Anya ka ti serbi nagagtrab-trabaho di anak mo. Di na pa'y makagatang ka nagiti kasapulan da. Nagbali na nakakaasay di anak tayo di nangasawa. Nagbalin pa yung young down. Yan yung laki day. Number lang mat dahi ti umawawag. Sino nga tada ito? Ay, sungbatak man lang. Hello? Hello, Maray. Intaray mi dito ospital ni Pari Merto. Kalahatan na talimuda, Maray. Anya? Ay, sige pare, taumayak. Sa ginong ospital? Apay, anyat napasamak lakay. Mabisinak ngamin bakit? Idikwan, nagsipngat-matan ti panagkitak. Idi makaputak. Adakmatan dito ospital. Agkapsutak nga agtrab-trabaho. Anya, kahit anyang iti ko na di doktor. Mabalin ka nun arumwarak. Inresitaan daklang iti vitamins. Tapno pumigsa ka no ti bagik. Kan masapul ka no ang mga anak iti nasustansya. Kaadwag ti mga niti prutas. Sorry alakay. Sorry at alaga. Umay kan lakay tamangantan. Ha? Adobo a karnit baboy. Kan... chapsoy ti sidaan tabakat. Wen lakay. Manipod ita. Kanayunan anaimas ti sidaan ta. Saan akon nga agtipid. Tapno adda pamigsam nga agtrabaho. Kastamatan agumatangak iti sabon na pagdigos. Shampoo. Saan tan atipidin tapno na bangluta. Husto di ko na ni nanang. Nasaya ati agurnong. Ang masapul amang ibati ak iti gatang ko kadagiti masapsapul ta. Agyaman akta nakaamiris kan bakit? Umay ka man, taara kupon katakadigdigos mo. Ay. Makapasalibukag. Kanayon ka nga arakupon itan, bakit na nagbanglukan? Sana kas idi, akas taunay ti ang dud mo. Kas kalaulis anadulpet. Agpada ta, uray mo't sika. Nagangdud ka idi. Ngam ita saanen. No idi ket kasla ules anadulpet ti angot ta. Ita kasla ules akalaba with fabric conditioner.
sana na ka istagurnong. Ngam saan mo't anasayaat, ti sobra apa nagtipay. Nang runa iti makan, ken pang personal agamay. Ay, anya laki, day. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Pakawan da diya babae. Pakawan ako nak. Ne, bigbigan kan aldaw ti Domingo ita. Ngam kaslamad di ti aldaw mo kumare. Ay, sana kasla. Talaga ang madate aldaw ko. Anya, taapay. Ibagam parang nga dapay mainayon ko, pakarurudam. Tapno at adda madadael ti aldaw mo. Domingo ama di ti auram. Bigbigat mad ngamin. Ti picture ni Jonah, ti makit-kita alumanabas iti Facebook. Jonah wano Donna. Anya, taapay aya. Anya timpos ni Jonah picture na iti Facebook, nakarurudam manen. Dahiti man eh. Oh, kitaam. Itak man. Picture tamat iti foreigner akayan ayat na kumare. Anya kumati makarurudita. Makabuisit alumanabas iti Facebook. Kung amat lang no seryoso ti foreigner a boyfriend na kan kuana. Ha? Ay na, ibagbagakon kumare. Iti kasdi a kinalaad ni Jonah, jak laki ti patyan nga ikalay sa ti pampanak kala foreigner na. Paglulukwan na lang ni Jonah kung naktumad. Anya? Uray, idanon mo kan kuana day tanga imbagak, awan parikot. Sa anak ang mabutang tay bagbagak lang ti pudno. Oh. Ay naapo. Apay ti panagkunayo na seryoso ti foreigner a boyfriend ni Jonah kan kuana? Ha? Nay, apay kaya kastamot ti saludsod mo si Mang. Kunak, tano agpost ngamin iti Facebook. Kunamlan na sino. Very proud iti Indiano, akayan ayat na. Anya? Indiano ti kaayan ayat na? Nangisip, nga madamot itsura nakit di Ngam jackpot tiyan, maanusan nati kinalaad ni Jonah aginggat ingana. Ha? Aslan to pa'y nagnaan ti biroro ko ti ropa na. Ay, Diyos mio marimar. Anya laki din. Sakit na agpost iti Facebook. Akala mo naman kung magtatagal sila. Iyo. Bigbigat man si Mang. Pag-aaseng, no'y may kalaang dito'y tersenak, tapno umay kalaang lumanabed iti biyag ti akin biyag. Nasaysaya at no agawid kalaangan. Anya? Ingka kataga si kaso'y jabalayaw no isaw. Saan kat abiyag ti sabali at tao ti mapan mo pakibibiyangan. Maawatam. Nairot ti kayat kati bakit mamardak. Ay, gana sa. Ay na! Iman aldawan pa'y lang na bartak kamanan, Anton! Apay, ada oras na yati panagbardak. Katawang mat. Anya? Aldaw man weno rabe. Uminumak no kayat kaw. Doray man no barbangon no gumatal de karabugab kaw. Uminumak ka. Apay. Anya lagi ni. Ti awanan ba Awanan, ti mararamid mo dito'y balay, Anton! Agsapal daw malam na barbartak ka! Sana bali ata. Gwapo aklat damat. Anya? Ala, agulimag ka da. Iturog ko mapay. Trenton makaringak. Mapan kami kadagiti ko kumparek. Ijayan balay da Balindina. Mapan kami makibirthday. Ay, good shot man na. Anya lagi din. Nana, nang yung ka diti pinok ka, dagiti agasawa si Mang ken Anton itay. Nangag ko
Adak itay ijay kusina abang mangan idi agap-apada. Miserable kami tibiyag ni si Mang. Iso akas di mo tunti ugali na. Ha? Saan na may simpati bukod na pamilya? Iso nga uray biyag dakin miyag, pakibiyangan na. Anya? Iso siguro ama ko na. Asaan ka no amamating agbayag dadyo na 24 na kaya na etna. Saan ka no amamating isutat ag katuluyan. Ay wag, pudno day tanga imbagam. Imbes hindi nga minabagbagaan nila kay na in a nice way, tapno agbalbaliw ko ma, ngam saan man. Taka na yun, anapudo ti ulo na. Ore anya dita ti makita na iti Facebook, pakarurudan na pa'y. Anya laki din. Iso akas tatibagbaga na itiliklik kudak ta umapan laang. Kasjay laang dayta kumare. Tumpak! Ay, umapalakin ka. Kaputa very sweet kayo iti foreigner boyfriend mo. Una yun dayjay asimang. An-anwag nga taa. Taapay apati dagiti post ko iti Facebook kat pakarurudan na. Umapalaang, anya laki din. Kasla impyerno nga tibiyag na iti din na asawa na so kasta. Ha? Katuan mat. Agsapa aldaw malam. Nabarbartek nila kay na. Anya? Kastagayam. Isumat lagayam at takasta nga agsaw itiliklik kudak. Wan kumare. Saan na lang nga maurno si bukod na pamilya? Iso at tila pa kabubisitan na. Di ka latabaybay ano anya dagiti ibagbagan na dya asimang itiliklik ko dan. Wan matata. Nya. Anya ko mga minaga po at tutupak kat amok matanti ugali na sipod pay. Dadya asimang. Imbis ati pamilya na kumati unusan na. Maarabid na pala ang timakibibiyang itibiyag takinbiyag. Unay. Marurod ka nung harod tunggal makita na dagiti post ko a picture mi iti kaayan ayat ko. Ah, Sana ka no apatyon nga agbayag ti ayan ayat mi. Agasa man, tanapan na pa imbagbaga iti tattao nga imposible ka no amaanusan nak ni Eric kat nagalasa. anya. Imbaga na dayta. Untatang, dayta tinapan na imbagbaga kada bakla. Kan uray ka ni nana mo na. Imbaga na matla ka no dayta. Ay nako. Saan siguro nga min anaragsakit ito na asawa na. Iso kaslat ibagbaganan niya. Saan laakas la tatang? Talaga asaan anaragsak iti den na ti asawa na. Iso ang mangiramraman. Ibaga na pa yun asaan kami kanu nga agbayag iti foreigner a boyfriend ko. Kahit mo sa wen, agplan-plano kayo iti boyfriend mo para iti panagkasariyo mare. Wen mare, Ay na, itapay laang. Congrats kunakon. sika talaga. Sigurado, makigtod day si Mang, numamuan na day ta. Bayam ata makigtutlat tamare. Panagnagakan kwa na abiddot ti kanayon na nga ibaga, asaan kami nga agbayag ka ni Eric. Kansan a makaanos kano kanya, gaputa sanak anapintas. Kasla kano nagnaan ti biruro ko ti rupak. Anya lakit din. Oray kita. Isuda nga gasawa ti saan nga agbayag. Kit agsinad ako naktuman. Ha? Hay, agsapa aldaw malam, agap-apat ang agasawa makauma. Kasta aya mare? Nagaabay lang ti balay mi. Iso ang mangnag mi amin no anya ti pagapapaan ang agasawa. Makatitilan. Matlagayam. Ngamno agsasaw. Wagas. Salbang. Nabayag mo ten nga awan makitak iti Facebook a post day a Jonah, kumare. Ha? Apay, padpadaanam gayam. Saan mat man iso na laang ata mas daawak. Nga awan lumabas iti newsfeed ko a picture da iti foreigner a boyfriend na. Ha? Siguro nag-breakdown.
Isu nga awanan ti post ni Jonah. Mabainan siguro kadagiti tattao. Aniya? Ay naman si Mang, tsaka muna niya't sawag iti daytang ibagpagam. Ha? Naku na, mga awan makita ma-post ni Joanna iti Facebook. Gaputa busy dang agas asikaso iti panagkasarda iti foreigner boyfriend na. Anya? Anya, kita nagbring ibagbagam. Unay kan? Kasta gayam, mare? Wen mali. Iso asa na kasta ti bagbagam. Amang ano maidanong katakwada, kit nakababaing kapay. Ure at kasarda, mare. Amok asandang agbayag itikas di nga kinalaad ni Jonah. Anya lakit di. May sa... baro. At makasasawa. Hay! No kastam latan nga agnanayon. Nasaysaya at pa'y nga agawid kami di ayan dananang. Ha? Kahit nakaluka mo diri daw, Simang. Anya? Iso ano kaya't mo di pumanaw, ha? Pumanaw ka ba't na? Oray saan ka agpagpakada? Di awanan pain? Saan nga ibagbaga lang, Simang? No di kat araramidan, ha? No naumakan kanyang asawa, mas numuma maginggan, ha? Si kaki din natin makagapo, no apay ka na yun na kamabardag, ha? Salbag Anya? Eh, sa panunutan man, di, bagbagam. No, pumanaw kan. Saan mo na plan mo ba eh? Saan mo ipasapasagi din? Narami ito mo. Siya! Anya? Ijayan ayan dainang mo ti pagaw-awidam, si Mang? Ha? Ay, wala na. Ijaya ko nga agaw-awit. Tadyak mo tayo maanusan ti ugali ni Anton. Kanayon ang mabarto. Anya? Awan lang nga rodan di maitultulong na iti balay. Ngam kanayon pa ilang mabartak. Ti awanan bain. Ay, imo na kayo pa'y anagsinagam da na nga ibagbagam asaan da nga agbayag. Ha? Kitwain, pinanawam nila kay Mau. Gapo iti ugali na nga ibagbagam. Gamda na kanti foreigner na boyfriend na. Inton umayan alawas ti panagkasarda. Ha? Seryoso kayo? Iti day tanga imbagayo, nana? Nay, anyat panagkunam aya kanyak. Sana pud naw ti bagbagak. Agkasarda inton umay alawas. Iso amapantayaw, uray agkakadakas ti imbagbagam keng kuana iti kalabas. Ay, tinalawan na gaya mong ti mamartik nga asawa na nana. Wan. Sigun ken kuana, ket ijay kanun balay dainang na ti pagawawidan na. Salpag. Pinanawan na, ta saan na siguro ama anusan ti ugali ni Anton. Nakababayin da dya si Mang Aramang. Ni John na nga inay uyaw na iti kastaunay. Nga oran lal ibagbaga sa anda nga agbagay ti boyfriend na. Gapu iti lang nga na kasla ka no, nagnaan ti birurukong kan baklat ti rupa na. Nakauyaw mat dayjay asimang. Kunamlano na pintas mait. Tayo tangarod kat nana. Ngam anya nga ita, isuda mo tinagsinang agasawa. Anya lakit din, di pala ta kayo. Ah. Ay, gayam. Inton umayan alawas ti panagkasarda na. Ha? Para makita man, no saan amapan ti awanan bain a babae. Oho, tayo jay pa asimang ti ko naman. Awan latamok nana. Ang mga no isupe ti rena ti kusina ko nada. May babain. Anya tulangin ti makuna ti foreigner a boyfriend ni Jonah ngay. Ay! What? Unay magtanday ta nga eko bag mo kumare. Shh! Tagtagari ko, mare. Kung naklakit din yung anya dito, nakakabil iti eko pag mo. Tupperware matgayan. Katwan, bangi kabilak iti igado kan wat-wat inton madamdama.
Hay, sika talaga. Awan mo tidakas na kumari, si kakit di mo. Awan ti dagas na angam nakababain lang kini Jonah no makita na ka. Kat ala, makita na kadilat. Ay, kat no makita na kakit, agkidawak lata na iti, pasensya. Anya? Aklo akasta una, iti pananguy-uyaw ko kankwana. Ngam niya, imayak lata ita, nga aldaw ti kasarda. Anya lakit di. Ala, mangan kayo lata aduti makan, eat all you can. Aywan kumare. Mangan kami talaga. Magpakabusog kami. Kumare, uray sa anak nga inimbita akit, imayak lata. Ha? Imayak lata, tapno makipangan iti sagana yo Anya lakit din. Awan anya man na kumare. Pagyamanak lata taimay ka. Ang mabit man lang. Apay day ta nakakabil iti eko bag amakan. Ha? Kumare, iyawid ko kumaday ta. Kasta ka di. Ay, katuan Tapno ramanan mo't dagiti kabalay mo asan nakaumay. Ibagam aramanan damat ti sagana mi iti foreigner a boyfriend ko. Ha? Kaasi na. Da kami matlang aging gaita. Uray ko nam ide asaan kami nga agbayag. Tasaan makaanos kanyak. Gaputa kasla nagnaan ti biruru ko daytoy rupa. Anya lakit din. Onya, agbain ka siguron. Iti na ibaga ni Jonah ken ka, kumare. Ha? Ay, uwan kumare, nangag kumag. Sa anak mo't atulang, inamiris ko mo't anaimbag. Inyamiris ka dyan. Maminsan ngamin, saan ka agbalin? Ama panghusga kunada. Tasan sa dita nga ugali, wen? Mawatam? Ha? Inuy uyaw mo iti kastaw na Sa ita nagkasar, nagrawat ka na nga. Nagala ka pa tupperware ta. Si ka pa tinagado tinyawid na unay kan, ada pa supot mo. Ala, saanan maulit tayo kumare? Saanan talaga? Saan nga kung kunam dita. Kat no adan tumal madamag mo nga ada boyfriend na foreigner, no anya la dita man ti pagbagam. Sige, iba na. Saanan talaga, mare? Ikarik saanan talaga. Promise! Magando agsaksakit tinakam mo manen ken ni Jonah. Gapo itinaybaga na ken ka ideal daw ti kasarda. Ha? Husto ni Jonah itimbaga na ken ka. Saan nasakit tinakam ko, nana? Saan mo talaga? Naamiris ko, abidot ko mag. Mababainak nga ron kan ko anaya. Ay, rumbag laeng. Nagano nga imbagbagam itiliklikodan na. Gamnapan kamelanangan iti sagana da. Hanya lakit din. Saanan maulit pa'y nana? Saanan talaga? Agan nada ko na itingiwat ko, lumanabay, iti sana nasayaat. Hanya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.